Hello, in this video I'm playing Haikyuu Legends and this is the first video in my channel. Hope you enjoy. Out. Huli, spiking. Whoop. Uy, bibigay sa'yo. Aman, egoist. Oh. Beautiful. Outside! Hindi ako sabi na to, bitch. Grabe oh. Oh, nope. Ano? Ito na palo. Ano? Hello, boy. Beautiful. Nahataw siya. Ay, di. Opa. Out. Out! Tangin oh. Ano? Up. Boy, what the hell, boy? Glorious. Ay, yung hina. Oh my god, bro. Din ah. Ano? Low. Hello, si Red sa likod. Beautiful. Pati sa kamila. Taas. Smart. Uy. Grabe yun. Uy! Uy! Out! Yabar. Oh my god, bro. Imagine. Ano? Sayang! Lapit na nun. Ano pa? Ano? Dalawa. Oh, tumalikod po. Jump set. Charot. Dito mo. Beautiful! Ano nangyari sa'yo? Wait, hindi ko napalo? What the fuck? The hell no! Oy! I'm fast The as fuck fuck, are you boy. doing? Bakit nag-worm na lang? Bye! Hindi lang din. Wala na, subuko na rin. Uy! Do the worm! Yeah. Opa! Out. Set. Oh! Beautiful. Outside. Out! Nakapak yan. Nakapak yan sa loob. Yung ano pa? King ba siya? Kitagawa Daichi on Zim. Uy! Kaso? What the hell? In! Uy! Tangin naman. What the fuck? Bye! Out! Gago ka, out yun eh. Kinuha mo pa. Pare kapag ka malakas ka, wala kang takot sa mga out. Kunin mo. Tulo ko na tulo. Tulo din yun sa akin. Oh. Ang lag par. Sobrang lag. Go! Eh, Tulo. oh no. Pilos. Reset ko! Palo! Go! Wala na ako rolling! Bruh. Ang ina, open chat ka na sa akin. Uli! Uy, bilok! Block. What the fuck? Fuck, mali ako napindot. Lagi napindot ko yung F. What the fuck? Pardon na. What the fuck is yun? Ang ina ng bobo ko dun ha. Akin yan. Akin yung bike. Beautiful. Oh my god. Out! Uy! Tabo! Uy, teka lang. Teka The lang. fuck? Ilya pare! Different ko na block. Oh, peke. Bye.
ako ah. Palo. Set! Palo! Rolling! Oh, set. Set, harap. Shit. Oh, palikod. Harap yun. Whoopsie. Ah! Oh. Ito maganda. Saan ako titira mga guys? Dito. Oh my god. Wow. Yeah. Second. Sim. Oh, Rolling Thunder. Para sa Inabot yun? Wala na ako rolling. Out. Palo. Abang sa kanila. Dapat sakto yung Hina pa na ano ko. Now what the hell? kapal. Maka-spike naman to. Di mo naman na-spike. Bye! Hinabay talaga. Uy! Bilis nga. Bilis yan sa Kaguya. Ulit, bye. Paharap. Sabi na yun. Kamaya. Sanay mo to. Ikaw. Sanay mo. Yan. Set mo. Palo yun. Get your ass on. Nandun sa babae. Kasama mo lang sila. Kanyang migo. Ayan o. Labot. Ayun yung sa'yo. Oh, dun. Set. Hello. Akin to. Uy, sa'yo! Akin yan, doggy na.